Uthando lwemali. Uthando lwemali yingcambu yesono, uthando lwemali yingcambu yako konke okubi. Uthando lwemali lungunobangela wazo zonke izinto ezimbi ezenzekayo kulo mhlaba. Kudala bekusaziwa uba ubuhle bendoda zinkomo zayo, kodwa namhlanje zijikile izinto. Ubuhle bendoda bubunzulu bepokotho yayo, ubuhle bendoda kukukhukhumala kwesipaji sayo, ubuhle bendoda imali yayo. Baninzi ke nabanikele ngemiphefumlo yabo kuSathana ngenxa yokuthanda imali. Kudala umntu wayesakuba ngumntu ngabantu, kodwa namhlanje zijikile izinto. Umntu uyakwazi ukubulala omnye umntu ngokungenalusini, engeva neso sijwili somntu ekhala, engxengxeza, exolisa, ecela amaxolo into angayaziyo. Injongo kukumnqunqa amenze isijungqu, athathe amalungu othile omzimba ahambe ayokuthwala ngawo. Leyo ke yimikhuba yokuthanda imali. Sisiphithiphithi emhlabeni, abantu bayagilana, bahamba ngezantya kuleqwana nale mali. Mna ndikhule ndisazi uba ekhaya kungenwa ngamali, kodwa xa kunamhlanje zijikile izinto. Kaloku imali ingenile nakumakhaya ethu, yafika yatshintsha izinto, yasohlula phakathi. Nalo uzemva kwakho kunzima kuye ukukubiza ngobhuti xa imali ungenayo. Akukho kwazintlonipho uya kuze uyifumane imali ungenayo. Nditsho nasenkonzweni mna ezakho izimvo azimameleki xa ungenayo imali. Onikela kakhulu nguye oza kuhoywa ngumfundisi ngoba kaloku yena uphethe imali. Nditsho nakwiintlanganiso ezizokuhlala mna ilizwi lendoda engenamali alivakali. Uthando lwemali yingcambu yesono, uthando lwemali yingcambu yako konke okubi, uthando lwemali lungunobangela wazo zonke izinto ezimbi ezenzekayo kulo mhlaba. Ilizwe alisalawulwa sithi thina bantu, ilizwe lilawulwa yimali. Uthando lwemali lushiya abaninzi bengxwelerhekile, lushiya abaninzi bekhala, lushiye abanye beziinkedama, lushiye abahlolo nabahlolokazi. Mna ndithetha ngothando lwemali. Futhi nothando lwale mihla luthengwa ngemali. Ewe, faka imali uzobona. Uthando lwemali. Uthando lwemali luyingcambu yesono, uthando lwemali luyingcambu yako konke okubi. Ukuthanda imali kungunobangela wazo zonke izinto ezimbi ezenzekayo kulo mhlaba. Zigade ke wena mhlobo wam, ungoyeli kumhadi wokuthanda imali. Uze uzigade ke wena mhlobo wam, ungoyeli kumhadi wokuthanda imali.